May sama ng ngarabiit in tayo aramatin, tapno kasta tibibiyag tayo, ket mas nadikdiket pa kini Apo tayo nga Jesus. Itang kanito ket tibatang iti group 6 small group, tapno makipartisipar ti may isang lawas na online evangelism ti mission tayo. Pagragsakan tayo ti serbisyo dagiti natutukan nga agpaset. At ang harabi may daydayaw tinaga ni Apo, kakabsat iti taltalento nga ipabulod na kada tayo. May samanin nga naimbag nga panawen, iti panagbinsa-binsa iti napategla unay nga damag, nga gapo iti aramatin ni Apo ting Jesus, awan sa bali ni Pastor Jupiter Jacinto. Iti tema, Bridge of Hope. Nang road na, may panggep iti baptism no saan panagbautisan. Ikararagting nga ron kakabsat, iti aramatin na nga agsao, kada tayo itang arabi, tapno dagiti manggigan tayo, ket mangparubro pa iti panagpamati tayo. Kabayatan iti panagururay tayo, iti may kadua nga panagparang tinasantuan nga anak ni Ama. Espiritu Santo iti mangkadua kada tayo amin, nga mangidaydayo ken Apo, iti daytoy nga programa, tapno at adupay iti mang-awat kanya na kas personal nga magsalakan. Good evening. I come before the throne of God. My kneeling soul is filled with wandering awe. As the Savior's tender mercy heal the wounds of all my sin. I praise the love that makes me whole again. I come in hope, I come in faith to feel the touch of His redeeming grace. As I offer Him my broken heart, He heals the hurt within. And I praise the love that makes me whole again. Hallelujah, my healing spirit cries as it reaches out its hand to give me rise. Hallelujah, praise the healer of all men, who makes me more than what I was and sees beyond what I am. When I fall, He lifts me up, restores my soul, removes my bitter cup. For He heals my every heartache, and He carries all my pain. And I praise the love that makes me whole again. Hallelujah, my healing spirit cries as it reaches out His hand to bid me rise. Hallelujah, praise the healer of all men, who makes me more
and makes me whole again. I praise the love that makes me whole again. Man nakabalin na Dios na ayat nga mami nga daka sa dilangit. Anyan agundaway nga itakat umasideg kami iti trono iti grasya. Tapno iti kasta kayat mi nga awisen iti na ikari apan nakabalin. Akumuyo iti pan naka ikasaba iti naimbag nga damag, iti daytoy agundaway. Tapno iti kasta o Dios, ti pannakalukat, iti ruangan, iti langit nga agpay, iti pannakaisalakan, dagiti amin, ang mamati iti saom, anay kasaban, ken may kasabapay. Ket awaten da ka, akas personal ang mga isalakan ke manubot iti biyag na babaen iti panagdesisyon da ang mga awat ken ka babaen iti bautismo. Itangarod nga rabii kayat mi nga dawaten nga babaen iti panagtimag iti santo nga espiritu iti panunod ken puso ti tunggal agdengeg. Ket may kanda iti nalawlawag pay apan nakaawat iti plano iti Dios amang isalakan kadagiti so amin nga umawat ken kuana babaen iti panamati da iti nasantuan nga saso nga naganda dagiti agtultuloy amang mangagda ken kastamet iti personal a pannakarelasyon da iti manubot ken mangisalakan nga iso ni Apo Jesus babaen iti pamati. Ikararag kung arod itatta iti pannakabalin nga ited mo iti maramat nga sa awan sa balin no saan nga ni Pastor Jacinto pulutam dagiti bibig na tapno iti kasta agsao asi papan nakabalin ket ti saom kas kinunam santo agsubli nga ungaon no di ket aramiden na iti nasantuan ng pagayatan. Nagyamang kami tawaten mi ti sumbat daytoy nga pakasi ken daytoy akararag mi iraman mi matapo akid dawen nga mapakawang kami kadagiti amin basol ken nagkurangan taday ito'y dintawan mi iti nasamit ngan man nakabaling nga nagan na pumi nga Jesus. Amen. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. When through the woods and forest lanes I wander, and hear the birds at
sing sweetly in the trees. When I look down from lofty mountain grandeur and see the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. And when I think that God is so not sparing, sent him to die, I scarce can take it in. That on the cross, my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall go with humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. How great thou art. Naimbag nga rabii manen gagayem ken kakabsat. Ni Apo Dios iti makid-adda iti tunggal maysa kada tayo. Daytoyen iti maudi nga topiko iti series tayo Bridge of Hope. Amok nga adu dagiti naamuan tayon nga kinapudno ket tarigagay ni Apo Dios kakabsat nga dagitoy nga naamuan tayo pagbiyagan tayo tapno iti kasta anyaman nga oras wenno aldaw iti iumay ni Apo Dios ket nakasagana tayo ket maikari tayon to nga umawat iti balangat iti biyag nga agnanayon. Iti daytoy nga rabii ayaten nga kakabsat ket aglepasen iti daytoy nga series tayo ngem amok nga saan nga ditoy met iti panaglepas iti panagadal tayo kadagiti sasao ni Apo Dios. Uray no awanton iti kastoy nga rinabii nga abangan nyo kakabsat daya ket itultuloy yo iti agadal kadagiti sasao ni Apo Dios. Tawan sa baling nga talged tayo iti daytoy nga panagbiag no dilaeng kadagiti sasao ni Apo Dios. Iti sauna nga saan pulos nga agbalbaliw. Mapukaw man iti langit ken iti daga ngem kadagiti sasaw ni Apo Dios mataginayon to. Ket sakbay nga rod nga aglepas tayo kakabsat iti adal tayo iti daytoy nga lawas inakibingay kada kayo daytoy nga maudi nga topiko tayo itatang rabii baro nga panangirugi. Ngem sakbay na iti amin kas kadawyan kakabsat awisen kayo iti panagdumog itin tayo panagkararag. Bendito nga Dios amami nga dakat sa dilangit.
Iti daytoy Apo nga oras, iti aldaw mo nga nasantuan, bisperas iti aldaw mo nga nasantuan. Adtoy kami o Apo nga agadal kadagiti napateg nga sasaon. Ikararag mi o Dios, nga idalan na kami babayan ti nasantuan nga Espiritu. Sika o Apo iti mangted kada kami iti panakaawat. Agsao ka si bibilig o Dios, sapno ni ka sa inton manggigan mi Apo ti timik mo, pastriken da ka ket aklonin da ka, akas manubot ken mangisalakan mi. Iti tal na ken kapya, isu Apo ti agtalined iti puso mi ita, bayat ti inkam panagadal, ken panagdingig, kadagiti napateg Apo nga sasaon. Iti naga ni Panginoon Jesus, dinawat mi dagitoy. Amen. Iti nasantuan nga surat ayaten nga kakabsat, ket adda iti maysa nga istorya nga tukuyen na iti may ayat, na iti ayat iti maysa nga ama. Ket daytoy nga pangarig masapulan kakabsat iti Lucas chapter 15 verses 11 ingana iti 32. Ket kastoy iti pakaistoryaan na daytoy nga pangarig. Ket kinunana maysa a tao addaan duwa nga anak a lalaki. Adda ti maysa nga ama ket adda duwa nga anak na, adda duwa nga putot na, iti inauna ken iti inaudi. Ket tina inaudi kinunana ken kuana, na kinunana ken amana, Ama, ited mo kanyak ti paset dagiti kukwam apan nakabagik. Nya ti kunana, ited mo ama dayjay manak. Ket daytoy nga ama gapu tay ayaten na nga rod daytoy nga anak na, inted na dayjay pan nakamana na. Kunana ditoy kakabsat, ket idi napalabas ti sumagmamano nga aldaw, ti naudi nga anak inurnong na amin, ket napan iti maysa daga nga adayo. So nagbiag isuna nga hanna nga kadua iti ama na. No, naglayas isuna kakabsat, ket daladala na dayjay nga mana na. Ket ijay dinadael na ti kukwa na nagbiag anadakdakes. Kita nyo kakabsat aya, dahito maysa nga anak. No? Nag-request kini amana, alain na, dayjay mana na, ket nagbiag isuna, pumanaw iti poder iti amana, agbiag nga independent kakabsat. Ket, anyati ko na ti Biblia, dinadael na, ti kukwa na, nagbiag iti dakdakes. Ket, idi nagasto na aminin, amuyo kakabsat anyati napasamak, nagasto na aminin, napasamak ijay adagat ti dakkel abisin ket isun nang rugi nga nagsagaba iti kirang. Daytoy nga lalaki kakabsat aya, amin nga inalan na kini amana nga kinabaknang ginastar na nagbiag isun nga maluho kakabsat aya. Ket dimteng iti kinakirang awanen dayjay nga mana na kakabsat. Nagasto na aminin. Ket napan ket immasidig iti maysa kadagiti umili iti daydi adaga ket isu imbaon daydi kadagiti taltalon na tapno agtaraken kadagiti baboy. Kita nyo kakabsat iti biag iti maysa nga adayo. Kitain nyo iti biag iti maysa nga tao nga adayo iti sibay iti amana, adda iti panagrigat. Ngarod kakabsat, no umadayo tayo met kini Apo Dios. No umadayo tayo kini Apo Dios, agbiag tayo nga independente, han tayo nga ilaksid tayo ni Apo Dios, iti ama tayo sa dilangit, no? Ilaksid tayo iso na iti panagbiag tayo, adda umay nga panagrigat, panagbisin kakabsat. Saan man nga panagbisin, iti physical nga panagbisin, iti anya na espirituan. Umay iti panagkirang kakabsadaya, nakirang iti panagbiag iti maysa nga tao na awan ni Apo Dios, iti ama, iti sibay na. Ket, anya tinay napasamak, ngem idi nagpanunot kinunana, nagadu dagiti mangmangged, nagadu iti mangmangged, ijay balay ni amak, nga agsubsobraan da, iti taraon, ket siyak, kunana, addaak ditoy amat matay, iti bisin. No habang agtabtrabaho iso na jay, nga kadwa na dagiti baboy kakabsadaya. Okay? Nga kadwa na ijay, pakpakanin na ida, ket amuyo according to dagiti Bible scholars kakabsadaya, iti
Dayjay nga lalaki gayam nga ket uray pay daytay kanin iti baboy. No dayjay nagsabsaban nan kakabsat, di ba no mga ti baboy nga ke adda daytay ngat-ngatin na tapos itupranan kakabsat, ibiling na kakabsat. Dayjay nga tidda iti baboy, iso iti kanin na amo gapu iti kinarigat na ngahan na kadua iti amana. Iti taong adayo iti ama sa dilangit kakabsat. Kasjay iti klase iti panagbiag ken kuana. Nga dagijay kang kaninan awan iti sustansya na kakabsataya. Dagijay nga kang kaninan imbes nga ibilingan kakabsataya awan ti serserbinan isu dagijay dagiti laklak amen na. Umay iti panagrigat kakabsat. No awan ni Apo Dios iti ama tayo nakadua tayo iti panagbiag tayo. Ngem kunana napanunot na apay ijay balay ni amak dagiti tagabo na sa diyan nagimas iti kang kaninda ket siyak ditoy agregrigat ditoy no ngarod kunana amuyo kakabsat tumakderak to kunana iti verse 18 kunana tumakderak to ket innak to ken ama ket kunaik to ken kuana ama nakabasolak iti maikanniwas iti langit ken iti sangwanam. Kita nyo kakabsat na nagmemorize isunan no inkabil na niya panunot na anya dagijay sa uwan na inton sumango isuna iti eten ng ama. Anati kunana ito kunana ama nakabasolak iti maikanniwas iti langit ken iti sangwanam jak maikarin amanagan ti anak mo. Nya kunana permi nga praktisin na daytoy kakabsat aya ag practice iti speech na daytoy. Kaya't kunana, jak to maikari, no? Jak maikarin amanagan iti anak mo. Ikabil na akas may sa kadagiti mangmangged ken ka. Anati request na, inton agsubli iso na, saanin nga agbalin nga anak, no kit di agbalinin nga kasmay sa nga tagabo. Ket ti makder, ket napan ken amana. Idi nga na-memorize na dayjayen Tim Makder, pinanawan nan dagiti nga baboy, napanen nagawid, nagnagnan, kakabsat, napan, ijay ken ni amana. Ket Tim Makder ket napan ken amana, ngem it, amuyo detoy. According to the story, it is a very wonderful story. Kakabsat, nakasdaaw nga istorya iti ayat, iti maysang ama, iti anak na. Ngem idi adayo pay laeng, nakita ni amana, ket simnek iti kaasi, no? Simnek iti kaasi na ket timmaray, ket inapungulan na, iti tenged na, ket inagkan na. Idi nga makita na kakabsat, adayo pay laing iti ama, iti anak na, timmakder de di ama ng agururay. Ayatay nga kakabsat, uray adayo tayo pay, adagayam, iti uray nga ama tayo sa dilangit. Uray no umadayo tayo ken kuana agbiag tayo iti naimbasulan nga klase iti panagbiag. Ni Apo Dios, iti ama tayo sa dilangit saan na tayo pulos nga panawan ket addalat tayo suna nga sisagana nga agururay nga umasidig tayo ken kuana. Dayta iti kinamanagayat iti Dios kakabsat. No picturen nyo iti daytoy maysa nga ama. Nga kakabsat ya, agtugtugaw iti inaldaw nga agururay iti anak na, iti panagsublina. Ket idi nga dayjay anak na adayo pay matanawagan si uray siguro dayjay nga ama nakapoy iti matanangin kumit kita nga kunana makita na iti anak na iti adayo mabalin nga anya kakabsat ya ingato na dayjay bado na amo dagiti Palestinian no iti pagan-anay dangay ket ingana no may isang kasuotan lang deta ingganan kasla bestida ti style na kakabsat mabalin nga no dayjay amana ket ingato na dayjay kakabsat ya exposing dayjay saksaka na amo dagiti Palestinian kasapulan da nga kaluban uray pa iti saksakan no dito Pilipinas nga ikit i-expose da pa yung gana pa lukpo kakabsat aya. Ngem ijay talaga nga covered taapay gamin no ma-expose dayjay kababain. But you know what? Dayjay nga ama in-expose na dayjay nga saksaka na
And ran kakabsat napan na sinabat iti anak na ket anya. Inagkan na. Inarakop na, inagkan na. Mano kada kayo kakabsat. Iti kahit na nga kisin iti maysa nga tao, agkan iti maysa nga tao nga saan tayo nagdigdigos. No? Kung natin siguro, ang kapelang nga ungwen ata, nagbangsit ka. No? Hindi ka pa nagdigos. No? Ngayon dito yung ama, inarakop na, dayjay anak na niya, nadangro, iti angot na, gaputa niya, dayjay klase iti trabaho na, agpakpakan iti baboy, kaduan iti baboy jay, yan din nakabangbang sitaya, ngem uray pay gayam, nagbiag iti na basulan iti maysa nga tao kakabsat. No masidig kini Apo Dios, God will accept him just as He is, kakabsat. Ura, sino man dahil kakabsat ko. Dakkel man iti naramidan nga baso ni Apo Dios, God is always ready. Dagiti ima na, nakalukat da kakabsat, ket anya, arakupin na tayo. He will welcome us with His wide arms open kakabsat. Kada ito'y nga pakaistoryaan, kakabsat ko na dito'y, iti verse 21, kada ito'y nga lalaki, no? Ket di anak kinunana ken amana. No? Ibaganan dayjay anti in memorize na kakabsat. Kunana ama nakabasulak iti maikan niwas iti langit ken ti sangwanan. Jak maikarin amanagan nga anak mo. Nya kunana jakon maikari amanagan nga anak mo. Ngem ni amana kinunana kadagiti adipen na. No kita nyo kakabsat nalpas na kadi dayjay in memorize na. No kitain tayo dayjay in memorize na kunana, no? Kunana ama nakabasolak iti maikaniwas iti langit ken iti sangwanam jak maikarin amanagan iti anak mo ikabilnak akasla maysa kadagiti mangmangged ken ka. Ngem idi addan yan ti imatang iti amana, idi nga addan si sasangon ni amana haanan nga naisambit kakabsat dayjay nya dayjay line nga kunana ikabilnak akaslamay sa kadagiti mangmangged ken ka. But the father cut him there kakabsat daya ininterrupt dayjay ama. So hanen nga naibaga dayjay anak na agbalin nga adipen kakabsat daya. No agsubli tayo ken Apo Dios, God will not call us His servants. Hana nga ibilang na tayong adipen kakabsat. Nukit di no agsubli tayo ken kuana, anak na tayo latta kakabsat. Kunana dito jak maikaren amanagan iti anak mo, but the father cut him there. Ket anati kunana ti ama alaen nyo iti madaras ti kapapatgan apagan anay ket kawisan niyo ket ikabilyo iti maysa asingsing iti imana ken sapatos kadagiti sakana. Now na-restore dayjay anti position na daytoy he was a prince kakabsataya. Tadagiti princess idi ket adda dagiti singsing da napsay ti sapatos da. So royal daytoy kakabsa royalty maysa nga royalty daytoy. So when we go to God, no? When we come back to God, kakabsat nung masidig tayo, agsubli tayo kini Apo Dios, God will restore our position as heirs of God's kingdom. Tagapagmana. Si kakabsat ko, uray nagbasol ka, uray no ado, dagiti naramidan tayo nga basol, naglikod tayo kini Apo Dios, ngayon intuno, masidig tayo kini Apo Dios, as ibabawi, ipaay ni Apo Dios iti pamakawan na and He will restore us isublina no anya din napukaw tayo kakabsataya. Ket kunana ditoy ket iyegyo ti baka anapalukmeg ket parchenyo ket mangan tayo ket agragsak tayo. Adda ti dakkel aragsak sa dilangit kakabsataya. Agragsak iti langit gapu iti maysa nga anak ti Dios nga agbabawi ket umasideg maminsan pay ken ni amana sa dilangit. Daytoy anak ko natay ket nagungar, napukaw ket nasarakan, ket nangrugida anang nagrambak.
ngem di anak na nga inauna adda iti talon. Daytoy kakabsat tayo, day inaudi, nagsubli, nagragsak iti amana, nagkaroon iti anya, rambak iti balayda. Ngem day jay anak nga inauna. Nagsubli kakabsat tayo, manipod iti taltalon. Ket adda nangngegna kakabsat tayo, adda iti nangngegna nga rambak iti balayda. Ket naamuan na nga simmangpet gayam day jay kabsat na. Ayaten nga kabsat, naragsakan nga ta, day kabsat na nga inauna. No? Kunana daytoy, ni kabsat ko dimteng, ket ni kabsat mo dimteng, ket ni amam pinartina tinapalukmeg abaka agsipod ta inawat na anakaradkad. Ngem kunana daytoy, nagluksaw, ket di na kinayat ti simrek. No? Nagluksaw day jay inauna, haan nga simrek saan nga nakipagrambak kakabsat. Ket rimwar ni amana, ket inayayo na. Kita nyo kakabsat aya. Dito may isa nga amahan na binaybean latamo de anak na nga inauna sa jay. Actually, dagito nga anak ket duwa ang mapukpukaw. Kakabsat. Nagduma ka datayo aya. Datayo anak na tiniyapo Diyos nga mapukpukaw tayo. Ngem adda itinaayat nga Dios. Nga agtultuloy nga mang agururay ken mang sapsapul kada tayo kakabsat. DJ inaudi nga anak napukaw nagsubli ket nagrambak iti ama. DJ anak nga inauna anak kunana nitoy ngem isusimmungbat ket kinunana ken amana adtoy iti adon atawen apan nagserbik ken ka uray kaano jak kinaniwas ti bilin mo. Ken uray kaano dinak inikkan iti basit akalding tapno makipagragsak kadagiti gagayem ko. Now, kita nyo dito maysa nga lalaki, no? Maysang anak na nga inauna. Yeah? Adda iti puder iti ama nangim saan nga naragsak isuna. Both of them are lost sons, kakabsataya. Nakuna na nabayag ako nga adda dito nagserserbi aken ka. Ngem uray pay basit nga kalding dim pa inted kanyak tapno nagrambakak kadagiti gagayem ko. Ngem kunana dito kakabsat simungbat iti ama. Dito nga ama, anak kunana. Sika adda ka nga agnanayon kanyak ket amin dagiti gamin ko kukuam. Ngem masapol masapol iti panagrambak ken panagayat ta daytoy kabsat mo natay ket nagungar ken napukaw ket nasarakan. When ayaten nga kakabsat. Dagitoy nga anak duwa nga mapukpukaw. Jay inaudi napukaw ket nasarakan. Jay inauna adadjay puder iti amana ngem mapukpukaw. Nagtrabaho isuna nga anya nga kas adipen. Han na binigbig nga isuna ket anak kakabsat. Isuna ket napukaw. Ngem still daytoy nga ama inayayo na daytoy. When ayaten nga kakabsat. Anya man ti kasasaad tayo itata. Datayo napukaw tayo gapu iti basol. Nagbiag tayo gapu iti puot wenno nagbiag tayo nga addaan ti gura kakabsat. We are all at lost. Datayo ket napukaw ngem adda iti ayat na ayat nga ama nga mangdungdungo mga ayat agur uray kada tayo, iti panagsubli tayo kenkwana. By God's grace, there is a new beginning, kakabsat. Babayin iti parabor niya po Diyos. Mabalin tayo manen, nga makapagrugi, makabaro, nga makapagrugi, kakabsat, iti relasyon kenkwana. Daytoy kakabsat ya, nga pakaistoryaan, ket tunggal may sa kada tayo, daytoy mo ti kapadasan tayo. Masansan, no? Kada tayo, kuna tayo, adda akin niya po Diyos. Ngem, we are not still experiencing, no? Iti kinaimbag niya po Diyos. Han tayo palaing mabigbig, niya po Diyos ipanagbiag tayo. Taapay, we are always filled kadagiti bukod tayo kakabsataya. Dahiti biag tayo, iti napunno dito'y ket no dayjay no siya sino tayo kakabsat.
ngem kasapulan nga niya po Dios iti mangpunno iti panagbiag tayo. Ada ti maysa nga pagsasao, the outside is beautifully ripe. Yung mangga kumaya. Iti mangga ko na nakakabsat ket the outside is beautifully ripe but the inside is hollow. When napintas man na ado dagiti makikita tayo aya kakabsat aya. Oo na outwardly no nagsayaat pero what is inside kakabsat. Niya po Dios lang iti makakita no anya talaga iti linaon iti puso tayo. What if uray pa inside our church we are lost? Outside our church we are lost. Ngem uray pay no datayo pukaw tayo iti Dios tayo iti Ama tayo sa dilangit adata si ayat na mabaling na mangted iti tunggal maysa kada tayo iti maysa biyag na panangrugi manen akadua kenkuana. Kasano nga maamamu tayo iti Ama tayo sa dilangit. Iti Isaiah chapter 6 verse 3 kuna nakakabsat. Santo, Santo, Santo. Ni Isaiah kakabsat ay nakita na niya po Dios nga nasantuan. Holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory. Kakabsat, kasano ti panangkita tayo kini po Dios. Nasantuan isuna. When nasantuan iti Dios tayo. Kasano mo ti panangkita tayo. Iti bagi tayo. Ni Isaiah kuna nakakabsat iti verse 5. Who is me? Si akpay kunana, for I am undone because I am a man of unclean lips. Kasya kunana, adaanak iti bibig nga narugit. No? Ngiwat nga narugit. Kumusta dagiti panagniwat tayo kakabsat? Yeah. Kumusta ngay? Anya dagiti rumuwar kadagiti ngiwat tayo. No? We have an unclean lips. And I dwell in the midst of a people of unclean lips. For my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Iti verse 7 kunana, and He touched my mouth with it and said, Behold, this has touched my lips. Iti laeng makapagbalbaliw kada tayo kakabsat, iso DJ sagid niya po Diyos. No tarigagay tayo kakabsat nga mabalbaliwan. No tarigagay tayo nga datayo ket maugasan kadagiti basol tayo. Reknain tayo iti sagid niya po Dios. Tenton sagiden niya po Dios. Dagiti hiwat tayo. Sagiden niya po Dios. Dagiti panunot tayo. Sagiden niya po Dios. Dagiti puso tayo. Sagiden na iti amin nga panagbiag tayo. Your iniquity is taken away and your sin purged. Amin nga basol kakabsat ket anya mapunas da amin dagitoy. Isu nga iti Hebrews chapter 12 verses 28 and 29 kunana, let us have grace by which we may serve God with reverence and godly fear. Nyati kunana, let us have grace. Adda ko man ti parabor, grasya kakabsat by which we may serve God. No amin nga panagserbi tayo at daan iti anya kinaema with reverence, for our God is a consuming fire. Iti imatang niya po Diyos kakabsataya sumsumgad iti basol, iti imatang na, iti sangwanan na. No at dapay laing iti kinapalangguad iti puso tayo, at dapay laing iti basol ngayong ingungutin tayo kakabsat. God is consuming fire. God will consume us kakabsataya. Ngayon, nagbabawi tayo, God will grant us His forgiveness. Itid na kakabsat, iti pamakawan. By God's grace, there is a new beginning. Uray no datayo, ket managbasol tayo, God is a God of many chances. Not just second chance, third chance. Niya po Diyos, ikan na tayo kakabsat, iti adu nga tsansa. No? Nga agsubli ken kuana kakabsat. Every day is another day. Every day is a day intended to begin anew with the Lord.
Dahil iti inaldaw-aldaw ket maysa kakabsat nga aldaw nga mabalin tayo nga mangkarugi iti maysa na singsinged pa na dikdiket nga relasyon kani Apo Dios. Now, anya iti pan nakaisalakan kakabsat. Dahil ket maysa nga regalo ni Apo Dios kada tayo. No, malagip ko kakabsat iti kapadasan mi. Idi babasit kami, ubing kami paik, at dadagiti gagayem ko, inawis da kami, mapan agdigos iti karayan. No, ket dita karayan, diti Cagayan River, diti agpalorya, kakabsat, ket agkwarkwari da idi ijay. No? Ket habang agdidigos kami ijay, at dati maysa gayem mi, kadwa mi, nga napan nagbuya ijay, ket ijay anti asidig, anti pagkwakwarian da ijay nga nag-swimming, kakabsat. Ket idi pagamamuan agpapaarayat metenen tungtunglab kakabsat. So nagdardaras kami nga napan ijay ket inpatto mi dayjay salbabida kakabsat ken kuana. Ket idi nga na igaman na dayjay pagyamanan ta saan isunang anya nalmes kakabsat. Tano awan ko ma dayjay nga salbabida kakabsat. Palagay ko natay dayjay gayem kakabsat. Asta iti kasasaad tayo. Datayo ket malmalmes tayo iti basol ngem ni Apo Dios isu iti mga law kada tayo kakabsat. Imay ni Apo Dios iti lubong. Manipod langit kakabsat ya bimaba isu na he was born no kini Maria. Na anak isu na babaen kini Maria nakipagnaed kada iti tao kakabsat. Dagiti masakit idi, no? Ket inagasan na, dagiti natay, pinagungar na pa'y kakabsat. In daton na pa'y iti biyag na ijay krus iti Kalbaryo tapnon ikasta, iti biyag na, ited na kada tayo kakabsat. Imbes nga datayo iti matay, no? Datayo iti agsagaba, iti ipapatay. Ngini nga po Diyos, inala na dayjay kakabsat aya, manipod, na sinubot na tayo manipod kini patay, manipod iti basol kakabsat. Ket ni Kristo natay, ket anya nagungar, ket isu itata kakabsat aya. Adda iti Dios nga agay ayat unay kada tayo, ket daytoy nga Dios si bibiyag a Dios ket kayat na isalakan na tayo. Iti 2 Corinthians chapter 5 verse 15 kunana. He, Jesus, no, ni Jesus died for all. No, ni Jesus natay agpaay kadagiti isu amin saan laing agpaay kadagiti Hudyo no kedi agpaay kadagiti isu amin nga tao kakabsat. Those who believe or those who live should live no longer for themselves but for Him who died for them and rose again. Kakabsat ni Jesus ket insalakan na tayo manipod iti naimbubukudan ken naimbasulan nga kasasaad kakabsat. We are to live with compassion itatan kakabsat aya. Taniya po Dios natay and He rescued us kakabsat. May kadua no, ni Jesus ket insalakan na tayo He rescued us from the power of evil spirits. Gapo dayjay nga ipapatay niya po Dios kakabsat aya. The power of the evil, kakabsat, the power of the devil has no power over us. No, iti Acts chapter 26 verse 18. To open their eyes in order to turn them from darkness to light and from the power of Satan to God. Babaen dayjay nga dakkel nga sakripisyo ni Kristo ijay krus ti Kalbaryo ayaten nga kakabsat. Ket isalakan na tayo manipod iti bileg iti kabusor, iti bileg ni Satanas. Iti may katlo nga inaramid niya po Dios kakabsat aya iti krus ti Kalbaryo, iti 2 Corinthians chapter 5 verse 19. God was in Christ reconciling the world to Himself. No apis na kakabsat ya in reconcile na iti lubong ken iti bagina not imputing their trespasses to them. Jesus rescued us from the penalty of the wrong things we've done, said, and thought. Niya po Diyos, katanya, pinakawan na tayo. Anyaman iti basol tayo kakabsat aya. Kasanuman
iti kadakkel wenno kadagsen iti basol tayo, God can still forgive us. No? Awan iti basol nga haan nga kaya nga pakawan ni Apo Dios unless nga dayta ket nya ipakawan mo ken kuana. Iti laing han iti basol nga mapakawan ket dagiti basol nga han tayo nga idatag ken ni Apo Dios. No han tayo nga ipudno dayta ken ni Apo Dios saan nga mapakawan. Ngem amin nga klase kakabsat nga basol ket mapakawan ni Apo Dios. Tani Apo Dios kas dayanti a parable of the prodigal son, nagbiag iti basol, dayjay lalaki, dayjay naudi na anak, ngem idi napan iso na jay, inaklon iso na iti ama without any condition. Romans chapter 6 verse 23 kunana, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. May kapat kakabsat ay kunana, Jesus rescued us from the death, no? From death and gave us eternal life. Niya po Dios insalakan na tayo, manipod iti patay, ket inted na kada tayo iti biyag nga agnanayon. The good news is, God can give us eternal life. Iti bad news kakalsadaya, iti supapak ti basol, patay. But the good news is, at the biyag nga agnanayon, kaniya po Dios. At iti maysa nga lalaki kakabsat aya, nga taga-England, isukat maysa kadagiti notorious nga kriminal kakabsat aya, agtatakaw daytoy ni Samuel. Okay? Ni Samuel kat agbibiyag iti naimbasulan a klase iti panagbiag. Agtakaw iso na iti kotse, sana ilako kakabsat aya. Kat siyempre, no, DJ nga klase iti pagsapulan na, adu iti kwartana. So, nagbiag iso na nga, adu iti kwartana, gapu iti panagtakaw, kakabsa daya. Ngayon, amoy saan nga naragsak iso na. Although, adu iti kwartana, no? Adu iti kwartana, ngayon saan nga naragsak. One time, ni Samuel kat natiliw, no? Natiliw isuna iti otoridad, inkulong da kakabsat isuna. Ket idjay kulungan kakabsat, adda iti nang bisita ken kuana nga missionaries. No? Adda dagiti missionaries ka nang bisita ken kuana ket binasaan da isuna iti Biblia. Kunana awan ti tiyempok dita kunana. Ang kumanlang kayat iti agbasbasa iti kakasta. I have no interest about your God, kuna nakakabsat. Ngem, gaputa, insistent dagitoy nga missionaries kakabsat aya. Makulit da, kakabsat aya. Amo yung, gamin apin na makulit dagiti missionaries. It is because they wanted that individual to be saved. Niya po Diyos ke hanatarigagay nga mapukaw dagiti anak na iso nga constantly and patiently seeking those who are lost. Kaya daytoy ni Samuel, gaputa makulitan, kadagijay nga missionaries, sige, pagbigyan kayo laingen, kanana. And then, he started to study the Bible for himself. No awan dan kakabsat dagiti missionaries, basbasaen ni Samuel iti Biblia. You know what happened next? Na in love isuna kadayjay Dios nga agayayat ken kuana. Nga kunana ijay na uray no kasano iti kina dakis iti aramid na niya po Dios itid na iti pamakawan. No? So kunana ijay uray no kasano kadakkel iti basol, God can forgive. Daytoy ni Samuel, he found peace. Nakasarag isuna iti tal na, no, manipod kadagiti sasao niya po Dios kakabsat. Kaya idi agkarkararag isuna kakabsat aya. Agkararag ni Samuel. First time iti panagbiag na amoy di kararag na. Kunana, Apo, nupudno ka a Dios. Kaya't waya-waya anak dito'y pagbaludan. Waya-waya anak kayat ko iti agbiag nga awanen dito'y pagbaludan. Kahit ko tirumuwarin Apo, nupudno ka nga Dios, waya-waya anak dito'y.
ngem amuyo kakabsat, imay iti detay hearing na, and imay iti pan nakasintensya ken kuanan, iyulog da ajay verdict ken kuana. Dijay answer, dijay prayer na, amuyo kakabsat, 25 years na nainayon ken kuanang agistay ijay pagbaludan. Naanseran nga ta, dijay prayer na kakabsat. Nga kunana mawaya-wayaan, ngem na nayunan pa'y gayam iti 25 years nga agyan isuna iti pagbaludan tapnon pagbayadan na amin dagiti inararamid na. Ngem amuyo kakabsat, imay dagiti missionaries ken kuana amisan pay. Ket ni Samuel kinunana, haan man nga napatgan dayjay kararag ko na mawaya-wayaan ditoy na pagbaludan. Ngem agyaman na kini Apo Dios, tanawaya-wayaan ti basol ko diti pusok. Nakasara ka iti pudno nga waya-waya ken ni Kristo. When I attend nga gagayem ken kakabsat. Ni Apo Dios, ipaay na iti pudno nga waya-waya iti biyag tayo. Adu dagiti tattao itatag bibiyag da dito'y lubong. Well, nawayada, but balod da kakabsat iti basol. Balod da, nakabalod da kadagiti dakes nga aramid. Ngem, kakabsat, ni Apo Dios, ipaay na iti pudno nga waya-waya no lakit di aklunen tayo ni Kristo akas manlugbot ken mangisalakan kada tayo. Kunana iti Ezekiel chapter 36 verse 25 inggan 27. I will give you a new heart and put a new spirit within you. Ited ko kanka kunana iti maysa nga puso nga napabaro. Wow. Nagpintas kakabsadaya. Ited gayam niya po Dios iti baro nga puso. Ada dagiti tattawi tatang ada ti sakit ti puso da. That they undergo heart bypass. No? Sukatan da dayjay puso kakabsat ya. Idi college sa ada dayjay subject mi nga human anatomy and physiology. Pinagbuya da kami kakabsat jay teacher mi iti daytay operation no heart operation na binaypas da dayjay sinukatan da tadat sakit na dayjay lalaki iti puso na kakabsat aya. Ngem dayjay doktor ko na kasapulan nga masukatan iti deta pusom. Amo insukat da may nga machine. Kita nyo ya. Machine ikabil inikat da dayjay puso na ket sinukatan da iti machine dayjay puso na isu iti agpump metten iti dara. What happened? Babayin ti parabor ken tulong niya po des dayjay nga lalaki nakasurvive. But saan nga agnanayon nga dayjay iti agnanayon nga biyag ti itid na dayjay kakabsat. It's because adda iti pagpatinggaan na mat dagitang machine kakabsat. Ngem niya po Dios no balbaliwan na dagiti puso tayo, He will renew our hearts kakabsat. Isunton ti agnay ditoy dakkel iti pagbaliwan kakabsat. And addapay daytoy iti anya iti ganansya. Okay? Ano data nga ganansya? Biyag nga agnanayon. Iti Ezekiel chapter 36 verse 27 kuna na, I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. Ikatin na dayjay bimmato nga puso. Mano kada tayo kakabsat nga iti puso tayo ket bimmato pelaeng. Yeah. Daytayhan mo nga mapakawan ti padam nga tao. Hamo mapakawan ti kabsat mo. Yan niya po Dios na idatag tayo, isukot tayo, tibiyag tayo kaniya po Dios. Tagay nga bimato nga puso, kabsa. Sukatan na iti puso nga lasag. No? Nga handa, daytoy nga mangpakawan, ken agpakawan, kabsa. Ezekiel chapter 36, katuloy na daytoy kabsa daya, I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. So, by God's grace, there is a new beginning. Kasano, kakabsat nga matanggap tayo,
no, iti panakaisalakan. Kasano nga maawat tayo iti panakaisalakan, umuna, admit our need. No? Bigbigen tayo nga agkasapulan tayo, iti mangisalakan kada tayo. Bigbigen tayo, nga datayo managbasol tayo. No? Admit our need. Second, turn from our sins, agbawing iti basol. No, sa anen nga niya, nuli ni kudam iti basol, no, deta ti basol, li kudam isunahaan mo nga sangsangwanan, kapsat, li kudamon, pagtalawa mo, kapsat. And that is repentance. Receive Jesus' gift. Aklunin tayo, dayjay gift, wenno parabor, kakabsat niya po Diyos. Admitting our need, kasla dayjay lalaki nga inaudi, kakabsat aya, yan ti parabol ni Jesus Christ. He napanken kwa na the giant panunot na that he need his father. Bigbigan tayo nga, kasapulan tayo mo't kakabsat, iti amatay sa dilangit. 1 John chapter 1 verse 8 and 9, kuna, if we say that we have no sin, we deceive ourselves. So ibaga tayo, awan basol tayo, ulbod tayo. Ulbodin tayo, tibagi tayo. Why? It's because all of us are sinners. No? Narod bigbigan tayo, narod, nga datayo, managbasol tayo, ken, nya kunana, iti verse 9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ipaay ni Apo Dios, iti pamakawan kakabsaraya, He is faithful and just to forgive us, kunana, from all our unrighteousness. No? So we should feel sorry for our sins. No? Kasapulan tayo ni Apo Dios kakabsat, nga mangdalus kadagiti basbasol tayo. Maikadua, turn from our sins, that is repentance. Iti Acts chapter 3 verse 19. No? Acts 3:19 kunana, repent therefore and be converted that your sins may be blotted out. Agbabawi kayo ken mabawtisaran. When ayaten nga gagayem ken kakabsat. Daytoy ket agasawa daytoy iti panagbabawi, no? Ken iti panagbautisar tapnon maugasan dagiti basbasol, ken nakunana tapno tanggap yo iti parangkap iti nasantuan ng Espiritu. Ken kunana iti Marcos 16:16, believe and be baptized. Mamati kayo ken mabautisaran kayo. Taapay iti bautisar kakabsat ket importante deta. It is beginning, no, iti relasyon deta kaniya po Dios, panangka pabarumanen iti relasyon tayo kaniya po Dios. Kan iti maikatlo, kunana receive Jesus gift. Aklunen iti parabor, no, iti gift, no, ni Apo Dios, iti regalo kakabsataya. By God's grace, there is a new beginning. No? Iti Acts chapter 2 verses 38 and 39, kunana, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Apay nga kasapulan nga mabautisaran iti maysa nga tao tapno iti kasta maugasan. Ha? Kunana maikat dagiti basbasol. Well, kunana siguro pastor, na bautisaran kami, nabunyagan kami, idi ubing kami, baby kami. Ngem amuyo kakabsat iti baptism, iti nasanton nga surat, kunay na ditoy iti bautisar ket isu deje pan nakai taneb kakabsat aya. May taneb ka dite han nga baby nga dite wisik-wisik nga kasya iti bautisar kakabsat. Ta kunana iti Acts chapter 2:38, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ. Repent, agbabawi. Ti baby ba? Amuna ti agbabawi? Saan? Ti lang makapagbabawi dahil adda iti panunot na. So dahil addan iti panunot, makadecide da kakabsat, amuda iti naimbag iti dakes. Isuda ti kasapulan na iti niya. Mabautisaran. No? Agbabawi ken mabautisaran. Itinagan sino? Itinagan ko kadihaan. No, itinagan iti mangisalakan kada tayo ni Jesucristo. And you shall receive the gift of the Holy Spirit. Kaya iti verse 39, for the promise is to you and your children and to all who are afar off. Daytoy nga kari ket agpaay iti tunggal may sa kada tayo. Anya dayta nga kari iti panakaisalakan. Kari iti nasanto ng Espiritu nga agtrabaho si babalegi iti panagbiag tayo.
Ado dagiti tattao kakabsat itatta that they are happily accepting Christ as their personal Savior and Lord. Nga isukudan iti biyagda kaniya po Dios maugasan manipod kadagiti basbasol kakabsat maugasan dagiti basbasol da mabautissaran da kakabsat dagitoy. Kaya no tarigagay tayo met daytoy nga makapagsimula tayo iti baro nga relasyon kaniya po Dios nga iti panagbiag tayo ket madalusan kakabsat maikat dagiti so amin nga babak iti basol kada tayo. Accept Christ kakabsat. Aklunin tayo ni Kristo. Ket dayta nga panangaklon ken kuana ipakita tayo babaen iti panagbautisar. Iti Titus chapter 3 verses 4 to 6 kunana ditoy. But when the kindness and the love of God our Savior toward man appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us. Haan nga babaen iti aramid tayo nga maisalakan tayo kakabsat. Nukit day babaen iti parabor iti kaasi niya po Dios na isalakan tayo through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Babaen iti pan nakaugas, no? Dahil pan nakapabaro nga iyeg kakabsat iti nasantuan nga Espiritu iti panagbiag tayo whom He poured out on us abundantly through Jesus Christ our Savior. When ayaten nga kakabsat kada kayo nga dumdumngeg ita da kayo nga gagayem me kakabsat niya po Dios ay aten na kayo launay kaya na kayo nga isalakan kaya niya po Dios no tarigagay tayo nga umasidig ken kuana aklunin tayo isuna isuko tayo tibiyag tayo ken kuana ket babaen dayta nga panang isuko tayo tibiyag tayo ken niya po Dios balbaliwan na iti panagbiag tayo ni Mark Finley, Pastor Mark Finley adda iti maysa nga babae nga kunana mamati ka kadi iti pannakaisalakan kunana how important is salvation para ken ka. Dahito nga babae kakabsat ket kunana salvation is very important para kanya kunana dayto. Ngem Pastor Mark mapakawan nakpay kadiniya po Dios kunana. Saludsod na. Pastor Mark ay atin nakpay nga taniya po Dios kadagiti adu nga nagbasulak ken kuana. Dahito nga babae inistorya na iti kabibiyag na kunana. Siya nagkaroon na iti karelasyon. Kat nagkaroon kami iti anak. Nabuntisak, nagbuntisak, ngem hangkong intuloy dayjayen, no? Hangko intuloy ta dayjay lalaki nga inayat ko niloko naklaing kunana. Galit nak, no? Permiti ungit ko, busor ko kada ito'y nga lalaki kunana. Ket gapo dayjay busor ko ken kuana pati dayjay anak mi, no? Nga inaw ko kunana adayan tisyan ko. Inpaabort ko pastor kunana. Pinalaglag ko dayjay ubing yan ti sinapupunak pastor. Itatta manggigak nga ibagbagam iti pannakaisalakan. Mamati akmet iti pannakaisalakan ngem kunana. Mapakawan nakpay nga taniya po Dios manipod kadagiti nga inaramid ko. Amoyo isumbat ni Pastor Mark ken daytoy nga babae. Kunana ni Pastor Mark Finley when kabsat niya po Dios ay aten nakaunay. Dagita nga inaramid mo no binigbig mo nga basol mo pagbabaywam. Agbabawi ka kadagita nga inaramid mo niya po Dios ipaay na iti pamakawan ken ka. Nga dagiti so amin nga basol mo maugasan da. It will be zero out amin dagita kuna ni Pastor Mark ken kuana. Ket ni Pastor Mark Finley he offered a special prayer para kadaytoy nga babae. And after that prayer, kakabsat, dayjay nga babae, anyan tapermi iti lagan iti puso na. Kasala nabunutan iso na iti tinik ko na Pastor Mark, daytoy laeng iti
first time ko napadasan daytoy. Kasla lang nabunutan iti tinik ko na. Tanabayagin nga ihahanting nak daytoy nga basol ko na. I felt guilty kada ito nga inaramid ko na. But through your words and through God's word, nabang-aran nak pastor kakabsat. Amo tayo kakabsat daya uray no kasano iti kinadagsen ti basol tayo no masidig tayo kini Apo Dios. He is able to forgive us from all unrighteousness. And kadagiti so amin nga basol tayo. Anya ti rumbeng nga ramiden tayo. Now take a step forward. Umasidig tayo kini Apo Dios step by step kakabsat. Iti asidig tayo kini Apo Dios one step at a time. Iti 1 John 2 verse 2 kunana. And He Himself is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the whole world. Nga dayjay inaramid niya po Dios hanlaing agpaay ti maysa no kidi agpaay ti so amin. Therefore, first step iti asig ta kaniya po Dios, admit our need. Second, turn from our sins. Agbawing tayo. Sa tayo pagtalikudan tayo, dagiti basbasol tayo. And thirdly, receive Christ gift. Receive Jesus gift kakabsataya. Dayjay parabor na, dayjay gift na, regalo na agpaay kada tayo. Isu dayta kakabsat iti biag nga agnanayon. But the choice regarding a new beginning is yours. Adda kada tayo kakabsat. No kayat tayo nga agrugi, iti baro nga panagrugi, iti relasyon tayo, biag tayo kini Kristo. It is up to you, kakabsat ko. Ngayon tarigagay niya po Diyos. Nga addaan tayo, iti maysa na dikdiket a relasyon ken kuana. By God's grace, there is a new beginning. When I attend nga gagayem ken kakabsat, tomorrow, ket into no bigat, adda iti maangay nga bautisar. Ket iti daytoy nga rabii, teta, niya po Diyos, makisasao ken ka. Saan nga aksidente daytoy kabsat ko, nga daytoy nga mensahe ket nangigam itata. Iti buo nga makalawas niya po Dios nagsasao kada tayo. Nagipagsasao ken ka. Malabit kadagiti tagtagainit. Malabit kadagiti sasao na kaabsat ko. Makisasao niya po Dios ken ka. Ket mabalin nga ibaga niya po Dios anak ko umay ka. Umay ka. Tarigagay kong sikaket na isalakan ka. Kaabsat ko. Niya po Dios iti aklunen tayo. San tayo nga patangken ti puso tayo, aklunin tayo niya po Diyos. Kaya niya po Diyos inton inaklon tayo, akas manubot ken mangisalakan tayo. Ipaayin na iti tan na kapya, kang runaan na. Isu iti biyan nga agdanayo. Ayatan nga kaabsat. O tarigagay mo, naklunin niya po Diyos, akas manubot ken mangisalakan mo. Ket patalgedam daytoy babaen iti bautisar. Ito nubigat at dati bautisar. Awisen da kayo, kabsat ko. Dito'y Northeast Luzon Adventist College Church, iti Nelak Auditorium, kakabsat. We'll be having special baptism. Kadagiti so amin, nga agay-ayat, kaniya po Diyos. Kadagiti so amin, nga agtarigagay, nga umawat, kaniya po Diyos. When kabsat ko, niya po Diyos, awisen na ka, kaya't naka nga may salakan. Ket karkararag ko, nga iti daytoy nga rabii, tulungan na kaniya po Diyos nga ag-decide sika ken iti buo nga pamilyam aklunen niya po Diyos akas manubot ken manisalakan na kita-kita tayo ento no bigat kang runan na ag kita-kita tayo ento kabsat iti langit ni sagsaganan awisen ka kabsat ko iti maysa nga kararag at kararag tayo. Bendito nga Diyos amaming nga dakat sa bilangit. Anyan o Apo nga nagimbag ka unay Apo kada kami. Sika iti Dios nga agay-ayat unay kada kami numanpay da kami managbasol kami. Adu dagiti naaramidan mi napanunutan mi naibalikas mi nga maikan niyo sa iti pagayatan. Nagbiag kami o Dios nga dayo iti dinnan. Nga magyaman kami nga adda ka nga agururay kadagiti so amin nga anak mo agsubliken ka. Adtoy kami, O Diyos, si Papa kumbabang umasidig iti sangwanan iti ron iti grasya. Mabigbig mi nga da kami managbasol kami. Ket mabigbig mi met, O Apo, nga sika iti Dios nga gayayat unay kada kami.
Adtoy umasdik kami ken ka. Arakupen na kami, O Dios. Ket repeten na kami itinaindaklan nga ayak mo. Karkararag mi, O Dios, kadagiti anak mo ita. Nga ag-decide na aklunin da ka akas manlubot ken mangisalakan. Aklunin da ka, O Dios, iti panagbiagda si kan Apo, iti agbalin nga Apo ken manlubot da. Kararag ko, O Apo, dagito yung anak mo patalgedan ti decision da. Hanmong kadi Apo nga ipalubos nga iti kabusor, isu Apo iti mangabak kadakwada. Hamo ipalubos nga rabsuten Apo ida iti kabusor. Hamo ipalubos nga ni Satanas Apo iti agbaligi kadakwada. Nukit disika, O Dios, iti aklunin da iti panagbiagda. Addaman kadakwada kadagiti makapadpadas, O Dios, iti panakasuot. Ngem dawaten mi sika Apo iti mangted ballegi kadakwada. Sika Apo't mangted iti talna ken kapya iti puso ken ipanunot da. Agtrabaho ka kadakwada, O Dios, mariknada ka di iti kinasilig mo. Iti daytoy Apo nga rabii, karkararag mi, O Dios. Nakadagiti so amin Apo nga decide ken ka aklunin da ka akas manubot ken mangisalakan babayen Apo iti bautisar. Patalgedam, O Apo, ket itinagan dagiti nga anak mo. Isurat mo Apo iti libro iti biyag. Tapno iti kasainton umay ka iti may kadua. May sadanto, O Dios. Kadagiti karaman, kadagiti nagasat ngagtawid iti biyag ng tanayon. O Dios, agyaman kami tadenggem ken sumbatam. Daytoy nga kararagmi itinagan ng Panginoon tinat mi dagitoy. Amen. Awisen da kayo nga rod kakabsat into nubigat nga umay ditoy nela. Ket iti gimom tayo, mangrugin to kakabsat iti alas 8:30 iti agsapa. And malpas iti gimong isunto kakabsat iti pannakabautisar. Dagiti isu amin nga agtarigagay nga mga klon kini Apo Dios. So detoy nga panagbautisar kakabsat ket maysa kadagiti kararagsakan, no? Nga kapadasan tayo kini Apo Dios. It is a great opportunity kakabsat maysa kadagiti kaimbagan nga desisyon nga aramiden tayo daytoy iti panangisuko iti biyag tayo kini Apo Dios. Ket nga rod iti daytoy nga rabii ni Apo Dios iti may kadadda iti tunggal maysa kada tayo agyaman na kada kayo kakabsat iti panagdingigyo kadagiti iti series tayo iti makalawas. Ket sapay ko kuma kararag ko dagiti adal nga nangigan tayo agbalin dagitoy nga pamuon iti relasyon tayo kini Apo Dios nga matmatalek. Tamo tayo asidigan nga umay niya po Dios. Ket inton umay kumati may kadua. Nagdatayin to dagiti na may sa kadagiti nagasat ngagtawid iti biyag nagmanayon. Narod kakabsat inton no bigat agkita-kita tayo niya po Dios. Iti mang bendisyon kada tayo amin. Naimbag nga rabii, happy Sabbath. Kaya't ihandog mo na ngayon
Isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. That's my family because this one is Kaya't one ngayon on the other side. panahon, harapin ang katotohanan. Diyos na mga buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung ano dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Huwag na magduda pa, ngayon gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag kang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung ano dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay